epare ye korosi kudechi besenu moko na chwebango ondetayo karaka pare ye korosi bwa ogocha kubakorera nga nefe bakubakorera ine regasi wenete gokorwa ne serikali ya iguru. Oyo no mubunge omukuru o West Mugirango Mosque Vincent Kemosi oyo gwesokire na gukwanira epara ye rami eyo egendrete koroisiwa ekorwa pumburia rio nyangi ocha bonyunyu amagenderero korengana na Kemosi atebire buna nere ochagitie kerengererio kepare ye iga kubekwa erami ekara twarenge pungo mwaka 2017 paka 2022 no mosike orenge koro kuchimya ngwei epare kurugora bumburi gocha twayetetie erindegerebe kwerami esenge ntopunge ya erete ekabe pate etibono buna yate tego ikenga kieye ekabe kerucheza igo naroro mochumbo itoga kagocha ukwana yaiga kurase kenyoro kya embonga imeye sublocation ya charachani nigo ensemo yayo munjinia Adams Mochenwa oyokoria oboseneta bwa Nyamira airire chinga kyecho na kubasegeta abananchi kucha kubachora abaraya baya Mochenwa yo narigetekero kyo boseneta 2022 lakini okoranga teria keiga lakini round yeye ndoche boli na keroli mwana koromo seneta gocha abantu baminto tigamba tebi 2027 kitariki 10 omutinyo 8 ngochibwaka tole chikura entege tangani chora abarai bamanyete gasi yabo abarai batali bebitina abarai bago ikabantu nonye nabo abaraya baiga ebamochirie chingwana echo chaenekiwa amona abaraya bwo bakubwatesia serikali yobwamo ya broad-based igoro yomoske Dr. Fred Matiang'i buna nerebuya asoe serikali erigeti ase okubwaterana wanasema eti wanamwalika kuingia kwa serikali. Mimi nataka kuwaelezea wale viongozi ambao walikuwa hapa Nyamira kwamba sisi katika chama cha Jubilee na sisi katika upinzani hatuna haja yeyote kujiunga na serikali ambayo inapora mali ya wananchi. Sisi tutatengeneza serikali yetu ambayo iko na mwelekeo. Harambee! Kasongo aenda asiende! Aende asiende! Aende asiende! Kasongo bye! Kasongo bye! Hingo reporter Gatembe kuraiga se kenyoro kya embonga ime ye wodi ya Bugichora West Mugirango County ya Nyamira Njefa Tigad Isemba